Eene Jeschicht ut dän Märtyrerspiegel. Dit es Jeschicht Numma 1, Deel Numma 8. De Rädna hia es Johan Heid. Mien Nomen es Isaak Dyck. Doa schrift Paulus von de Weltkluake, dee opp de Tieekjens vom Himmel un von de Stierns un de Planeet acht jäwen. Daut muchten Weltkluake ooda aundre jewast sennen, oba Paulus bewiest daut, daut äare Hoaten derch äare Woakjen un Ondankboakjeit met Diestanis oppjefelt worden, un säd noch, daut see de Leew to de Woarheit nich aunjenomen hauden, daut see seelich worden. Doawäajen woat Gott an kjraftje Irrtiema schekjen, un soo es daut uk jeworden. Haud Judas nich een beeset Woakj jedonen un haud doawäajen doch dän woaren Gloowen? De Schreft sajcht, am wia daut bäta, hee wia niemols jebuaren. Hee haud oba dän woaren Gloowen. Waut sajchst du doatoo? Haud hee dän verhäa ooda haud hee dän nohäa? Verhäa un nohäa, krakjt endoont, wan et uk een Spetz wia. Wan sien Hoat uk voll Beeset wia, fieed hee toom Schien eenen gooden Waundel, daut see nich denkjen wudden, daut hee soont doonen wudd. Dan kjikj mol Demas aun. Haud hee nich dän woaren Gloowen, un sien Hoat hunk aun de Dinja von dise Welt, un Paulus hilt am doch fa eenen Brooda? Daut soo, Paulus hilt am eene Tiet lang fa eenen Brooda un een Methalpa em Woakj. Oba nodäm hee jesajcht haud, Demas haud am veloten un de Welt leef jewonnen, nand hee am nich mea Brooda ooda Methalpa. Daut weetst du nich. De Schreft jeft doavon kjeene Norecht. Daut helt sikj doatoo jlikj. Du motst jleewen, daut een sinnhafta Mensch doch dän Gloowen en daut Evangelium haben kaun. Jleefst du, maun mott am doawäajen nich hieren ooda am nich mea jleewen? Mien Har, waut fa Sind haft Paulus jedonen, nodäm hee de Erkjantnis von de Woarheit jekjräajen haud? Steit nich jeschräwen, wan wie sajen, wie haben nich jesindicht, dan moak wie am toom Läajna? Jo, oba en dänselwjen Breef steit uk jeschräwen, wäa ut Gott jebuaren es, dee kjeene Sind deit, wiels siene Sot bie am blift, un dee kaun nich sindjen, wiels hee ut Gott jebuaren es. Un Paulus frajcht uk, woo kjenn wie en Sinden läwen, wan wie dee aufjestorwen sent? Daut es eene aundre Froag, waut Paulus doa oppschmitt. Oba jleefst du doawäajen, daut hee nich jesindicht haft? Du weetst, waut Paulus sajcht, daut Christus en am läft. Haft dan nich Christus de Sind jedonen? Un hee haft uk de Korinta ermont, daut see siene Nofolja sennen sullen, krakjt soo aus hee Christus nojefolcht es, un nemt Gott un Menschen to Tieekjna, woo heilich un jerajcht un ondodlich hee unja an jewaundelt haft. Woone Sind west du dan Paulus beschuldjen? Hee wia een Sinda, daut kaun kjeena veläajnen. Daut well ekj uk nich veläajnen, wiels hee selfst sajcht, daut hee de väanämsta Sinda, Lastra un Vefolja jewast es, aus hee en Ongloowen läwd. Oba waut ekj die froag, sent doa Hoaten, woone en Sitten un en Lia un en Läwen onsträflich sent? Ekj weet goot, daut aule Menschen en Sinden jebuaren sent. Wäa oba en de Sind blift, dee haft Gott nich jekjant. Du motst dän Spruch nich soo vestonen, wiels een sinnhafta Mensch haft uk Erkjantnis Gottes. Jo, met dän Mul. Sest kunn daut nich soo sennen, waut de Apostel Petrus sajcht, daut deejanje, waut nich de Forcht Gottes un de breedaliche Leew un de läwendje Leew haft, blint es un met de Haunt no däm Wajch sitt. Nä, hee sajcht, dee es de Blinje jlikj, dee es de Blinje änlich. Mien Har, met Frieheit, hee sajcht, daut een soon Blinja no däm Wajch sitt. Daut es een Tieekjen, daut hee dän Wajch nich jefungen haft. Sull ekj soone Lied nofoljen? Es jun Menno soo jerajcht, heilich un onsträflich? Ekj hab nich soo väl Omgank met am jehaut, daut ekj irjentwaut Dudelhauftet aun am bemoakjt hab. Met wäm hast du dienen Omgank jehaut? Kaun eena june Liera nuscht nosajen? Sent dee ondudelhauft? Mien Har, kaust du am irjentwaut noräden? Ooda am irjent een Stekj dudlen? Ekj kjan dän Beesewicht nich. Wan du am nich kjanst, dan lasta am uk nich, wiels daut wudd die schwoa faulen to bewiesen, daut hee soona es, aus du am nanst. Daut wudd mie nich schwoa faulen. Hee mucht soo jenant woaren, wiels hee jenuach Lied vefieet haft. Mien Har, see too, daut du nich eena best, waut daut Volkj vefieren deit. Es hee nich en Seelaunt jebuaren? Ekj weet nich, wua hee jebuaren es. Woo wia siene Jestault? Un waut fa Boat haud hee? Un waut fa Kjleeda drajcht hee? Du frajchst soone Jeneiw no am. Ekj denkj, du wurscht am jieren veroden. Weetst du sest kjeen Wajch? Ekj well am kjeen Leet aundoonen. Ekj kaun goot vestonen, waut du sajchst, oba du muchst am jieren haben, wua ekj nu jrod sie, nich soo? Jo, buta hee wudd sikj bekjieren. Wan hee sikj oba nich no junen Senn bekjieren wudd, wudd jie am dan nich em Fia nenstalen? Doaraun wudd ekj däm Rechta Jeläajenheit jäwen. Oba wurscht du am nuscht Schlajchtet wenschen? Wurscht du wellen, daut see die soo deeden, aus see däm sullen? Du motst jleewen, daut een sinnhaufta Mensch, waut een beeset Läwen haft, dee kaun uk een gooden Gloowen haben aus een aundra. Du sust bloos no siene Wieed hieren un nich no siene Woakjen doonen. Mott ekj daut met de Schreft ooda mott ekj daut jäajen de Schreft jleewen? Ekj hab die met de Schreft bewäsen. Met woone Schreftstäd? Met Judas un Demas, woone dän Gloowen hauden un doch een schlajchtet Läwen hauden. Mien Har, jleefst du, dit es een Kjinjaspältich? Hab ekj die nich jeauntwuat un bewäsen, daut et sikj nich jeziemt, deejanje Liera ooda Hoads to nanen, dee vom Gloowen aufjefollen sent? Jo, oba wua denkjst du soone onsträfliche Hoads to finjen, soo aus du eent haben west? Sitst du nich, daut de gaunze Welt voll Faulschheit es? Wan du uk kjeene kjanst, ekj kjan doa doch eenje, un soone well ekj nofoljen. Wua sent dee? See sent die onbekaunt. Weetst du nich, daut aus de Profeet jleeft, daut aule Jerajchte en Israel derch Ahab un Isebel dootjemoakt wieren, doa dan noch 7000 äwajebläwen wieren, waut äare Kjneeen nich fa dän Baal jeboagen hauden? Daut passieed domols wäajen de Vefoljunk, daut dee soo vestreit wieren. Soo deit daut vondoag dän Dach noch. Wäajen de Vefoljunk sent dee soo vestreit, daut see de Welt onbekaunt sent. Motst du oba eenen eensjen Menschen, waut eenen gooden Waundel to fieren schient, nofoljen, un aul de aundre Eltesten un Prädja, dee nich soo rajcht waundlen, veloten? Mien Har, jleefst du, daut Ahab, de Kjennich von Israel, haud schlajcht jedonen, wan hee dän Rot von de 400 Profeeten veloten haud un dän Rot von Micha auleen aunjenomen haud? Jewess nich, wiels Micha wia een Profeet Gottes. Säden de aundre nich uk, see wieren, un heewden Micha eenfach Ua un fruagen am: Jleefst du, de Jeist Gottes haft ons veloten? See rieemden sikj dän Heiljen Jeist, oba met Orrajcht, wiels see hauden dän nich. Ahab wist daut nich. Wiels Micha auleen jäajen de 400 Profeeten räden deed, wort de oama Maun Gottes sea hoat em Jefenkjnis jelajcht, bat Ahab wudd trigjkomen von dän Striet. Oba hee must erfoaren, daut de Rot de 400 Profeeten am daut Läwen kost, soo aus Micha to am jesajcht haud. Daut sent Schreftstäden, waut aul lang trigj passieet es. Paulus sajcht, daut es ons to ne Lia jeschräwen, un soo passieet daut vondoag noch emma. Dan west du kjeene aundre Liera jehorchen un nofoljen, buta dee doonen, daut, waut see lieren? Daut es krakjt. Wiels daut steit jeschräwen, daut Uag es daut Licht vom Kjarpa, es oba daut Uag een Scholtj, dan woat de gaunze Kjarpa diesta sennen. Dan west du nich no Christus sienen Rot un Wieed, wua hee sajcht: Doot no äare Wieed un nich no äare Woakjen. To wäm säd Christus daut? To siene Jinja. Von waut räd hee dan? Christus säd: Opp Moses Stool setten de Schreftjelieede un Farisäa. Waut dee junt befälen, daut doot, oba doot nich no äare Woakjen. Waut fa een Stool wia daut? Wia dee von Holt ooda wia dee von Steen? Dee Stool jrods, waut doa dan wia. Na, woo kunn doa soo väl Volkj bowen setten? Wia dee soo groot? Ooda wia daut daut Jesaz, wuavon Christus räden deed? Daut wia daut Jesaz. Daut Jesaz wia von Gott befolen un nich von Menschen. Un aus Christus soont säd, hee well an nich to Hoats, waut siene Häad weiden sullen. Sat hee an nich to Hoats, wan hee sajcht: Doot no äare Wieed un nich no äare Woakjen? Hast du nich jeläst, waut de Har säd: June Jerajchtichkjeit mott bäta sennen aus de Schreftjelieede un Farisäa äare, soo dan kjenn jie nich em Himmel nenkomen. Kjikj, see sent aul buten. Woo sellen see dan aunje fieren? Doo auleen no äare Woakjen. Hab jie kjeene aundre Hoads unja junt, waut daut Wuat Gottes vekjindjen, aus soone Schreftjelieede un Farisäa, woone Gott met soo väl schoape Wieed jesajcht haft? Un sajcht de Profeet nich: Seelich es de Mensch, waut nich doa jesäten haft, wua de Gottloose jesäten haben. Un Christus ermont ons, fa äaren Suadeech ons to heeden. Du motst dit nich soo vestonen, oba jleewen, daut een Gottloosa kaun uk Goodet räden. Daut steit jeschräwen: Daut Lowen es nich fein ut dän gottloosen Mensch sien Mul, wiels hee nich von Gott jeschekjt es. Un woo saul hee dan prädjen, wan hee nich jeschekjt es? Daut es soo, daut es nich scheen, oba hee sajcht nich, daut daut nich goot es. Wan daut nich scheen es, dan es daut uk nich aunjenäm. Wiels waut kaun een onbußfoadja Mensch fa Buße vekjindjen? Dan wudd daut uk halpen, wan een Spezbub to dän aundren Spezbub säd: Du motst nich stälen. Wudd de aundra Spezbub nich sajen: Es daut waut Schlajchtet? Wuarom deist du daut dan? Du Heichla, doo du ieescht dienen Wolkjen ut dienen Uag, un dan woascht du dän Stoff en miene Uagen uk seenen kjennen. Du vedreist jiede Schreftstäd en dienem Senn un Vestaunt. Du motst die selfst nich soo väl tootruen, oba dienen Vestaunt unja dee Vestaunt saten, waut doa kjlieekja sent aus du. Mien Har, ekj räd emma un met een Väasauz, daut wan mie waut Bätret bewäsen woat, ekj daut selfst nofoljen well. Daut es Tiet, daut ekj go. See too un bedenkj die goot un roop Gott aun iernstlich. Ekj weet von kjeenem Bedenkjen, wiels du mie rajcht nuscht bewiesen kaust. Na, waut saul ekj die bewiesen? Ekj fruach die, aus du mie wiesen wust, woona ekj nofoljen sull, un aus daut soone Hoads wieren, aus waut de Schreft von ons fodat, daut see em Läwen un em Waundel sennen sellen. Folj dee no, soo aus diene Elren die haben nojefolcht. Un dan jinkj hee wajch. Du veschitst daut Jebäd mau opp morjen, ooda opp eenen Dach, dee noch kjemt. O, eemol dan jeft kjeenen Morjen, soo nemm die de Tiet em Jebäd. O, eemol dan jeft kjeenen Morjen, dan es daut opp eewich too lot. Jeit dien Wajch uk derch Triebsal un Lieden, un hilt uk dien Wuat soo em Kjläa. Dien Jesus sikj frintlich die noda, strakjt no Morjen, soo nemm die de Tiet toom Jebäd. O eemol, dan jeft kjeenen Morjen, dan es daut opp eewich too lot. Gottes Hoat rant äwa voll Trua.